Nā, kua pōti ngā kaikaunihera o te raki kia whakatū tūru Māori ki te kaunihera. Anō nei he kaupapa māma tēnei hei whakaū ake ne rā e hoa mā engari ka uaua kē atu pea i tā te marea i tā tātou e whakaaro ake nei. Anei rā a Harata Brown me ngā whakamārama. Nā te pāoro o te reo Māori o te whenua. Pakeha, get your act together and learn your true history. You are not a good treaty partner. Voting yes to Māori wards is all about a step in the right direction. Will you continue the status quo of systemic racist bias? Or will you be recorded as a courageous leader with integrity? I huri te tai. The motion is carried, folks. Rakau kē au i hakapono ka pēnei mai mātou, engari ko pēnei mai, ā, tēnā pea me kikini au i taku kiri kia rongo anō au i te pono, i te tika o tēnei hakataunga. Oh, it was by the passion of the people that spoke prior to the, to the decision, and probably because I'm part Māori, Ngāti Kahu, so. The work begins today. That's what's really important. Kāhore anō kia toka he aha hoki te hanga, engari, hei tā te kaunihera he hautoru o te taupori tāngata i te takiwa o te raki kei runga i te rārangi pōti Māori. Nā whai anō e toru ngā tūru Māori ko te toenga o ngā tūru e ono ka noho hei tūru auraki. It's for a good cause, there's no doubt we have, we have to bring Māori into our politics and make decisions. With it, let's be positive, let's take the good out of it and let's just get on with the job. No sense in trying to fight against something, we're just going to make it happen. Ko tā te pōti o nanahi hoki ka tirohia anōtia te whai wāhinga o te Māori ki ngā komiti me ngā poari hapori o te Kaunihera o te Raki. Wēnei wāri Māori, me ngā māngai ā-iwi hapū ki ngā komiti, me i kore i tae mai ngā kaitautoko i te rangi nei, e hakapono ana au ko kore anō tēnei e pēnei nō reira e mihi ana ki ngā kaitautoko katoa. Kua rongo rātou i te tangi auē o te iwi, ā, ināianei ko te Kaunihera ā-Rohe o Te Tai Tokerau ki te Raki, ā, e mahi tahi ana ki te hapū me te iwi. Tēnei wā e kawe ana te Kaunihera o te Raki tana arotake ā-māngai, ā, hei te 13 noho anō ai rātou ki te āta wānanga ngā take o te wā. Harata Brown, Te Karere.